kita akan main masak-masakan. Aku kenalkan ya, nama aku Waspa. Dan aku Lala. Dan ini siapa namanya? Sahda. Namanya Sahda. Ayo kita akan bermain masak-masakan. Dengan peralatannya adalah daun pepaya, ulekan, sendok, dan 2 plastik. Nah, plastiknya nanti aja ya. Oke, sekarang dan air ya, lupa saya. Ayo, sekarang kita mulai. Ayo, sekarang kita akan mengulek nih. Kita akan mengulek. Aku kata pepaya. Kita akan mengulek daun pepaya. Sini begini. Begini saja. Lihatinlah dan pepaya. Gini. Ya kelihatan? Ya kelihatan. Kamu jangan gini-gini lah. Ayo. Ini gimana Sada? Ulek kayak gini nih dek nih. Jangan begini aja. Gitu. Nah, ayo kita lanjut. Kalau sudah halus, kita akan kasih air lagi. Aduh, kita kasih pepaya lagi. Tangkainya tolong copotin dong. Tangkainya tolong copotin. Wow, guys, lihatin guys. Banyak kan? Tangkainya copot. Paya-payanya. Ayo kita masak sampai segini guys. Ayo. Pakai kayu. Diberdiriin begini. Gak bisa begini gimana? Coba kasih itu. Biar kelihatan ini. Turun, Dedek. Senggol. Ayo. Jangan dulu diulek. Ayo. Kita kasih air nih. Kenapa? Udah, ayo ya guys. Ayo kita. Aduh. Ada tisu. Aduh, kena. Yuk, tisu. Siapin tisu. Tunda dulu ya guys. Tunda dulu. Ayo guys, kita mulai lagi ya. Kamu nih. Kita akan mulai ulek-ulekan marah-marahan. Balap-balapan. Hei kau jangan menciprati. Biarkan saja ya guys. Itu biarin kita. Iya. Yo Ayo guys. Kakinya dibejek ujuk. Ada yang udah halus. Ayam. Maaf ya guys. Pokoknya terus. Apa? Burung aku. Taruh sini aja Tora, aman. Bisa buat main-mainan. Misi. Ini angkat dulu ininya. Dia adalah penjaga ulek-ulekan. Aku orangnya. Aku ulek. Kamu bukan. Aku akan mau itu dulu ya guys. Udah ada airnya guys. Kalian bisa lihat udah ada airnya tuh. Kepasan. Wah, maaf guys, maaf ya guys, tolong maafkan saya. Dede malah di situ dong, boleh nggak? Boleh sini, Dede sini. Oke guys. Begini aja. Ada. Ya. Enak guys. Ada. Enak ulek sambil begini guys.
Oh iya guys, Dek aja ya. Aduh, bukannya dari tadi ya guys. Kamu sini Dek. Sini Dede sini. Situ aja situ Dede nggak kelihatan muka. Maaf ya guys. Kita senyum agak repot. Ya memang hari ini kemarin itu kita masak sayur paling enak. Tapi dibuang ya Mas ini. Soalnya bikin nyampah guys. Mukanya gede banget. Mukanya gede banget. Iya guys. Ya mukanya gede ya. Udah yuk kita duduk aja guys. Udah tiduran aja. Nggak mau. Misi ininya taruh dulu. Enggak, kitanya agak munduran biar sekalian kelihatan muka kita. Misi dulu. Loh, air pahitnya keluar guys. Hijau. Itunya. Maaf ya guys, kita tunda dulu. Lanjut. Ayo mulai. Ini punya aku. Ketuker. Nah, aku pengennya yang enteng tapi nggak dapet. Jangan terlalu halus. Kenapa? Sorry. Tadi masak. Ini namanya masukkan rempah. Pertama tambah daun kecil saja dan tambah sebatang pepaya ini. Oh ya. Dan lagi selanjutnya tambah saja.